Гостем цыд науритӕ. Мӕ мын зӕбӕхтӕ ут, зӕбӕхтӕ ут. Абоны боны хорзӕхӕвӕрд, поздравляю, ноджыдӕр замманы юбилейный аз, ну абон школа, школайӕн арфӕтӕ кӕнӕм. Иумиагӕй Хуыцауӕн арфӕ кӕнӕм махтӕн. Мӕнӕ хорзӕй кӕй сӕмбӕлдыстут, хорзӕй кӕй федтам, мӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕтӕ мӕнӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нуазӕн хъуамӕ ӕвӕрӕм. Вӕсӕрӕмон бирӕ, ӕнозӕн бирӕ. Ирон адӕм алы хатт дӕр фӕкувынц Хуыцауӕн. Нӕ хъуыддӕгтӕ, нӕ хабӕрттӕ иуылдӕр цӕуынц Хуыцауӕй, Хуыцауы фӕрцы. Мӕ дунескӕнӕг Хуыцау хуыскӕнӕг уӕд, нӕ фыдбылыз, ӕнӕниз, дзӕбӕх куыд уат, Хуыцау не мон раттӕд. Мӕн ахӕм юбилейтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕной, Ацы районы Хуыцау не мон раттӕд. Бирӕ, бирӕ, бирӕ арфиаг ут. Абон стыр бӕрӕгбон у Цъинагары скъолайы сыххӕсти нӕуӕдз азы. Мӕнӕ ам ӕрцыдис цытджын делегаци ӕмӕ хицауады сӕргълӕууӕг сӕргълӕудӕй. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, алы хатт дӕр амондджын ут, алы хатт дӕр нӕнизмӕ цардӕфсӕст ут иуылдӕр. С праздником! Хсоны ххуысгӕнӕг уӕд хсоны хорздзинӕдтӕ хӕссӕт мӕнӕ абон хорз хъуыддаджы тыххӕй ӕрцыдыстӕм ӕмӕ скъола нӕуӕдз аз нӕй нӕ, фӕлӕ ӕнустӕм суа ӕмӕ ӕнустӕм ирон ӕвзаг суа еухуызон. Кӕстӕртӕ учениктӕ ложут, ахуыр сӕ кӕнут, хорзӕты сӕ суах шоунем. Башарам бирӕ, стыр бузныг. Ефим Захарович, мӕнӕн дӕр директор, Вито уже чего, 11 школа. 11. Кӕй фырт дӕ? Толайы. Кӕм уыдтӕ? Скъолайы алы бон дӕр цы вӕййы, фӕкӕсы нобетӕ, фӕфыссы меритӕ, ахуыр кӕнынмӕ бӕлы. 90 лет. Это много, друзья, или мало? 90 лет эпоха или вечность и миг? Завершение пути или новой дороги начало? Не понять, не узнать и не вычитать это из книг. 90 лет это годы труда и совершенны. Это радость побед, это горечь потерь и утрат. Это смена событий, времен, череда поколений. Это память, история жизни особый уклад. 90 лет нашей школе, этой дате мы вправе гордиться. 90 лет нашей школе, 90 с достоинством прожитых лет. В ней сложилось немало красивых и добрых традиций. 90 лет позади, и опять наступает рассвет. Дорогие друзья, односельчане, гости, учителя, ученики и выпускники Цинагарской школы. Торжественное мероприятие, посвященное 90-летию со дня основания Цинагарской средней общеобразовательной школы, объявляется открытым. Вацарамун табират иуда. Уйма чопода кутат, мацинога ройпет фестиваль табалодой. Мана зардел канун. Сара хускана гатал каманда. Абун нескола ахаст канун нават созы. Ими фарасадар тыл фензамазы цидис кунт цибелтан история розурзына. Ципор фицагамазы райрестер цидис кут астакоп скола. De habunjekte kanejek közt. Csináltad kusta, csináltad kusa habun, akkor kutta, abun der doktor kanejakot. Me az aftakodi kane me doktor de kusüsteme akkor kan ne skola, usse oder usse festival selam binevet. Mene a buzdujit khasta fendu zaten navajit anim der orkanada. Kusama kuskene got. Kuskutta kana kus. Fendel zu Saut alkhattar, usabun duniskada talkhattar. Bire nazur zuna ütkene zurge mene kendisine arxajita. Menen güzel protokol yoxis fende mene nexasa bak fende raptın. Jagarastak skola direktor imi farasede Stais Lemazay, duemin seperde samazla Roberta Zorit Alexeyevna. Nivondum mesel. Mevud uyas fester eme ironaden menema henir tsinagarı tsasademinin uyas ademma tsvenu arfagond minut nocedek biremin tserut me proshli yelnala dzurdzinen umen mevdi dis sace prošli. Школа ме кбацыттен, وادو يبات سفلتك فيتون أردم كرتستن كوسن با إخصاي فرستم أزر وادو شكولا ودي ارتفون دست سفلون افدل هاو تشكولا أرفا قندود ما فدن Наша любимая Зарета Алексеевна. Она наш класс рук. Президент сегодня должен был присутствовать на этом мероприятии, но он не смог. По его поручению я хотел, конечно, поздравить. Очень трогательная сцена была сейчас у Зареты Алексеевны. От Башара Мумбиря, Обоны Боны Хурзахават. Всех хочу поздравить с сегодняшним юбилеем, всех преподавателей, учеников, выпускников. Многие достойные люди стали выпускники этой школы. От всей души вас поздравляю. И по поручению президента было принято решение наградить особо отличившихся сотрудников этой школы. Указ президента Республики Южная Осетия. За большие заслуги в обучении и воспитании подрастающего поколения и в связи с 90-летием со дня основания наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия государственную образовательную организацию Цинагарская общеобразовательная школа имени Хуриева Гиви Георгиевича. За заслуги в педагогической деятельности, воспитание и обучение подрастающего поколения и многолетний плодотворный труд присвоить почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Алтаеву Роберту Давидовичу, заместителю директора по мужской работе, учителю биологии. Светлане Харитоновой, учителю иностранных языков. За многолетнюю плодотворную педагогическую деятельность в области образования и с 90-летием со дня основания Государственной образовательной организации Дивногарская средняя общеобразовательная школа имени Хуриева Гиви Георгиевича наградить медалью во знаменование 35-летия Республики Южная Осетия Печенова Нугзара Ясоновича, учителя физики. Медалью во знаменование 15-летия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии Бестаева Мзара Зауровича, учителя физической культуры. Далеева Леонида Атинозовича, учителя истории. Еще раз всех поздравляю с сегодняшним праздником. С 60-х годов в Цинангарской школе с успехом функционирует хореографический кружок национального танца. Свои первые шаги делали в этом кружке народная артистка Республики Южная Осетия Биченова Цеснари Шевидовна и заслуженный артист Республики Южная Осетия Биченов Геннадий Шевидович. Народный артист Республики Южная Осетия Гуцайтин Нодар Сыноевич. А сегодня свои первые шаги здесь делает новое поколение артистов. На сцену приглашается хореографическая группа национального танца при Дивногарской средней общеобразовательной школе Арвану. Танец «Образ осетинки». Согласно выписке из архива школы, количество учащихся на начало нового учебного 1970 года составляло 365 учеников. Старое здание школы уже не справлялось с таким количеством учащихся, и в 1970 году руководством Ленигорского района в строй вводится новое нынешнее здание школы. На сцену приглашаются глава администрации Ленингорского района Республики Южная Осетия Ваев Муртаз Тенгизович и начальник отдела образования администрации Ленингорского района Сланова Мадина Ибрагимовна. Сегодня мы собрались на очень волнительную, торжественную вместе с тем встречу. Сегодня школа отмечает 90 лет со дня своего основания. 90 лет – это почти целый век. И за это время в этой школе выпустились несколько тысяч выпускников, которые заняли достойно свое место в становлении не то что Юго-Осетинской, тогда еще автономной области, Республики Южная Осетия, но и в масштабах всей страны, всего Советского Союза. Буду краток, от всей души поздравляю вас с этой поистине торжественной, знаменательной датой, и чтобы Цинагарская средняя общеобразовательная школа еще многие-многие десятилетия, века отмечала всегда свой юбилей в мире, спокойствии, ведь сегодня выпускники Цинагарской средней общеобразовательной школы мужественно защищают Отечество, как их деды, прадеды в годы Великой Отечественной войны. Сегодня на специальной военной операции. Вот вижу здесь волнительные лица Абу Фембалдесте Карадзи, она со классу, со директору Фембалдесте, но это правда очень трогательно, очень красиво и очень-очень мило. И спасибо организаторам этого мероприятия. Это правда поистине грандиозное мероприятие. С праздником вас! Лабон хорз нарвадам, нацичиножитам. Абон Цинагар школая навацамазон канама уц бонатан арфа кана зардиаг арфата. Уцамондун раттат хуцама ва школа свалатта филдарай филдарци каной. Награждается учитель русского языка и литературы Кудалаева Анна Робертовна. За добросовестный труд и ответственное отношение к своим. За добросовестный труд и ответственное отношение к своим должностным обязанностям награждается заместитель директора по гражданской обороне Элушвили Георгий Амиранович. За добросовестный труд и ответственное отношение к своим должностным обязанностям награждается учитель математики Маргиева Евелина Игоревна. Слово для поздравления предоставляется министру образования и науки Республики Южная Осетия Лулаеву Аслану Давидовичу. Лабонта хорзынордон бӕстӕгтӕ арфӕгонд абон нысан кӕнӕм нӕвӕдзоз Цинагары астӕуккаг скъола. Тынг ӕхсызгон у нӕвӕцӕн ахӕм стыр кадджын истори кӕй ис не скъолатӕн, Чысангомы скъолатӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ мӕ фӕнды арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын. Вынӕмӕ не ппӕт дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ нӕ кълӕсты сывӕллӕттӕ бирӕ нӕй, хъыг у. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ фарста и нӕхи къухты. Нӕхӕдӕг нӕ Ирыстонӕн куыд балӕггад кӕнӕм, нӕ сомбон дӕр афтӕ уыджы. Ӕмӕ фӕнды арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын, 6 азы фӕстӕ нӕ фыццаг классмӕ ӕппынкъаддӕрӕй 20 сывӕллон куыд бацӕуа, уый амонд не ппӕт дӕр уӕд. Ӕмӕ уый амонд нӕхъӕн Ирыстоны дӕр уӕд, дорогие учителя, дорогие граждане, дорогие учащиеся, поздравляю вас С 90-летием Цинагарской школы! Удачи вам! Вы во многих и многих показателях пример для остальных школ. Это я вам говорю честно, по результатам срезов, по результатам проверочных работ. Удачи вам, терпения, стремления. Ӕмӕ Уастырджи Мадымайрӕм дӕр арфӕ кӕнӕд сымахӕн. Ӕнӕниз ут. Кӕд гӕнӕн ис, мах дӕр гыццыл лӕвӕрттӕ рхастам немӕ нӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ кӕд бар радтат, уӕд сӕ схорзӕхджын кӕнӕм. В связи с 90-летием со дня образования Государственной образовательной организации Цинагарская общеобразовательная школа имени Хуриева Гиви Георгиевича, а также за плодотворную работу и многолетний добросовестный труд в системе образования вручить почетную грамоту Министерства образования и науки Республики Южная Осетия Дудаевой Ларисе Нукзаровне, учителю начальных классов. Дудаевой Майе Владимировне, учителю географии. Куцаевой Заире Сергеевне, учителю начальных классов. Присвоить звание почетный работник общего образования Хубуловой Лене Георгиевне, учителю истории. Кудалаевой Мери Багратовне, учителю российского языка и литературы. Маргиевой Фаризат Алексеевне, учителю российского языка и литературы. Штадзе Елене Акакиевне, учителю черчения и узора. Хубуловой Диане Суремовне, учителю русского языка и литературы. Валиевой Залине Шукаевне, учитель начальных классов. Выпускники нашей школы всегда занимали активную общественную позицию. Здесь присутствуют выпускники нашей школы, депутаты Верховного Совета Первого Созыва Республики Южная Осетия Кодалаев Алан Давидович и Хубулова Лена Георгиевна. Депутатами парламента Республики Южная Осетия разных созывов становились Хориев Гиви Георгиевич, чье имя сегодня носит школа. Хубулов Илья Франгелович, Ахмедов Ильдар Нодарович. Для поздравительного слова на сцену приглашаются председатель парламента Республики Южная Осетия Маргиев Алан Таймуразович и председатель парламентского комитета по образованию и науке Татаев Таймураз Ильич. Уӕ бонтӕ хорз, нӕ зынаргъ Цъинагары адӕм, нӕ цытджын хистӕртӕ, Ласко Гивич, нӕ уӕздан рӕсугъд кӕстӕртӕ. Цъинагормӕ ссӕуын адӕймагӕн уӕлдай ӕхсызгон вӕййы байдауы хатт дӕр. Уӕлдайдӕр мӕнӕ ахӕм рӕсугъд мадзӕлттӕ мӕ бӕрӕгбонтӕ куы нысан кӕнын байдайӕм, уӕд. Диссаджы рӕсугъд бӕрӕгбон у, 90 азы сӕххӕст ис Цъинагары астӕуккаг скъолайы. Мӕ размӕ чи уыди сценӕйы, уыдонӕй бирӕтӕ загътой мӕ, бахахх кодтой. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕхдӕр чи зоны ма зӕгъон, фӕлӕ бирӕ хатт вӕййӕм байдайӕм ам хъыгагӕн, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ фӕриссын байдайы ууыл мӕ абон 35 ахуыргӕнинаг ис скъолайы мӕ мӕнӕ куыд фехъуыстам, афтӕмӕй та 300-йӕ фылдӕр уыдысты йӕ рӕстӕджы. Ӕмӕ сӕмӕй фӕстӕмӕ уыцы рӕстӕг ӕрцӕуа, мӕнӕ хъӕубӕстӕ ногӕй ныннӕра мӕ байзаг уа кӕстӕры хъӕлӕбайӕ, уый тыххӕй иумиагӕй бирӕ кусын хъӕуы. Ӕмӕ мӕ уырны, мӕ мӕнӕ нӕ министр образования куыд загъта, афтӕ цыдӕр рӕстӕг расӕуджынис мӕ та фӕстӕмӕ скъола байзаг уыджынис сывӕллӕттӕй мӕ алы бӕрӕгбонмӕ сӕуджыстӕм мӕ нысан кӕнджыстӕм ноджы хъӕлзӕгӕй дӕр. Мӕнӕ Эльдар Дударович мӕ сулы лӕууы, уый дӕр ӕдджын шалдӕр ныхасзӕгджын, фӕлӕ шалынмӕ ныхас уымӕ радтон, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын шы. Васкогевич, шыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ Аслан Давидович ӕвӕццӕгӕн парламентмӕ нӕ фӕхӕццӕ ис фыстӕг, кӕсымӕ гӕсгӕ, ома хорзӕхджын ӕрсыдаиккой Цъинагары скъолайы ахуыргӕнджытӕй шастӕр адӕймагы. Сӕмӕй уышы рӕдыд сраст кӕнӕм бынтон ӕввахс рӕстӕджы. Ӕнхъӕлмӕ уын кӕсджынӕн уӕ фыстӕгмӕ. Мӕ сӕмӕй уышы хъуыддаг мах саразӕм иумӕ. Куыдӕй загътой, афтӕ абон залы ис фыццаг созывы депутаттӕ. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, Ирина Георгиевна дзӕбӕх нын уыд, Зоя Александровна, уӕ сӕрӕнбон нын бирӕ уӕд, дзӕбӕх нын уыд. Дӕр созывты депутаттӕ, хатыр алкӕй нӕ ранымайджын, ӕмӕ нӕ Тарзан Аршаковичы нын уӕ сӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр. Сымамӕ фӕнды зӕгъын, хорзӕхтӕ куыд загътон, афтӕ скӕнджыстӕм, фӕлӕ абон дӕр афтид къухӕй нӕ бон нӕ уыд ирсӕуынмӕ. Бафарстам нӕхӕдӕг фылдӕр хъӕуы скъолайы ахуыргӕнджытӕ стӕггӕ куыстӕн мӕнӕн нӕ номӕй, мӕнӕ депутатты номӕй, парламенты депутатты номӕй иу ноутбук райстам, ластам ӕй немӕ, сӕмӕй ахуыргӕнджытӕн ӕнцондӕр уа сӕ куыст кӕнын мӕ архайын. Ноджыдӕр ын стыр бузныг уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕ ныхмӕ нын дзӕбӕх уыд мӕ ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ фылдӕр сынысан кӕнӕ мӕ усархӕнын ракӕнӕд стыр Хуыцау. Ныхас ма уагъта, цыма зӕгъынц. Иу дӕр репетицион дӕр бирӕ мӕ бонтӕ хорз кӕнын дӕр. Фӕнды мӕ алкӕмӕн ныхӕстӕ зӕгъын, алкӕмӕн дӕр. Ласкович, дӕ цӕрӕнбон бирӕ Хуыцауы рарфӕ кӕнӕд, ахӕм хорз кӕй сорганизовать кодта. Нӕ школа 93 сыххӕст ис. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, хицаудӕн чи фӕразы, уыдонӕн, рӕстӕг кӕй сардтой, сӕ кӕй балӕвӕрдтой, кӕй бабӕрӕг кодтой, уый тыххӕй. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ Мӕ алкӕй цӕрӕнбон дӕр бирӕ, алкӕмӕн дӕр стыр бузныг фӕнды зӕгъын, хицӕн алкӕмӕн дӕр. Уӕлдай бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, фӕсарӕнтӕн чи уыдонӕн. Цъинагары скъола рауадонтӕ уӕлӕ сӕхи дӕр срӕсугъд кодтой, сӕ директоримӕ ныфтӕ систой. Уӕдонӕй иу дӕр алкӕй цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, мӕн стыр бузныг зӕгъын мӕ зӕрдӕ. Алы аз дӕр нӕм ахӕм хорз мадзӕлттӕ цы цӕуа, мӕ ноджы фылдӕрӕй схъомыл кӕнӕм нӕ хъӕбӕсты, мӕнӕ хъӕбӕсты цы нӕ кӕна, уыцы амондтӕ стыр цӕуӕттӕ кӕнын дӕр махӕн. Мӕ уеппӕт цӕуынӕн бирӕ уыд. Мӕ мамӕ мӕхи номӕй фӕнды балӕвар кӕны скъолайӕн цыдӕр лӕвӕрттӕ. Ну, спортивный вид фӕндысты. С 1956 по 1959 год директором Цинагарской средней школы работал Тасоев Ефим Захарович. И сегодня у нас в гостях сын Ефима Захаровича, заслуженный артист Республики Южная Осетия Тасоев Игорь. Мне очень приятно находиться здесь, очень ответственно. Я хочу всех нас поздравить с этим знаменательным праздником. Когда создали семью мои родители, они приехали сюда, и первые годы молодой семьи проходили именно здесь, в Цъинагары, а потом в Абре. Папа работал директором здесь. Старшая сестра моя, то есть первая дочь в нашей семье, она родилась здесь. И сейчас даже есть дома такая фотография, где мама и папа стоят на фоне красивых пейзажев Цъинагар. Я каждый раз спрашиваю, я говорю, сколько человек на фотографии? И все отвечают только два. Я говорю, вы приглянитесь, потому что через месяц уже сестра родилась, Лариса. Но спасибо. И мне очень хочется, чтобы то доброе, которое папа всегда и мама, мама работала здесь учителем математики и физики, папа преподавал русский язык и был директором школы. И, конечно же, всегда с теплотой они вспоминали Цъинагар. Говорили так: Цъинагар дом шодам шере, охам одам дом дунейней. Я вас поздравляю, не только вас, всех нас поздравляю. Дай Бог, чтобы в Цъинагаре, в Южной Осетии, в нашей большой родине Великой России всегда праздновали добрые, хорошие праздники. Всем нам мира и здоровья. Спасибо. А теперь мы хотим пригласить на сцену молодую начинающую артистку, уроженца села Цинагар Гусоеву Анжелу. Университета делегации я ректор Тедита Вадим Ботазов. Ласкудан вол валдай бузнек ხაბა დეშეკოს ქარეს დეშედაკოთ ქარეს ირისტონები მოხიუდარონა მადან ხუშავუჟე ბირაფელ დარტეხტაროტა. ჩიდარიტარ კუსე ჩიდარიტარ ოხიქანა ხუსტոր ირისტონე პაჩახალურ უნივერსიტეტը ადონნო მე მან ფანტერ პოლავარ ქანან და კოლექტივან დეშკოლა კომპიუტერ მა პრინტერ მა ტომბოვსი. Я бы хотел, конечно, присоединиться к словам и министра образования и науки, и к словам спикера парламента. Надо сделать все возможное, чтобы количество учеников в Цинагарской средней общеобразовательной школе было максимально большим. Что касается Юго-Осетинского государственного университета, у нас много учатся, учились, учатся, я надеюсь, будут учиться выпускники именно Динагарской средней общеобразовательной школы. Поэтому я обращаюсь к Ласку Гибиевичу, хочу, чтобы лучшие выпускники твоей школы поступили в следующем году в наш университет. Я хочу добавить, что у нас есть все условия для того, чтобы человек развивался, получал знания. И если молодой человек сегодня, старшеклассник Цинагарской общеобразовательной школы, хочет в будущем быть таким же гражданином республики, почетным, как Гацер Гаврилович, Барзан Аршакович, Зоя Александровна, поступайте в наш университет. Спасибо. Яgadın xasli suabuni zo hayvan saldaman qannavut va numanama ne школата фасиват сывалатта кастарта гарсушсти. Ме мана зохту катбар синагар хавя хабагда ма ешколата наргавдсти. Артасама сывалун камахутави каут школавдис. Երբ աբունամ սսվալտեի քայդազոմաս սզգում նման մասարակ տվախի կստաստ մեյ ֆասիվի մեյս Շտեր գուտգզաղն ասրան աբուն ֆիսավա պարլամենտ ախր մինիստրը կրպատ խայատքայիսն սպասալ ֆայնախասա քայզախ Школа исваллатан, гомел ганжетан, аманахан карвастан. Гизлот махисай да ромпал самайдат. Кунава хуттой клепар махада гвас той кумар наману да йо. Дикогуйма хас школа Завгород смотрите ее директора. Федтон, гъӕутӕ цӕйцыдысты. Хӕудӕрӕн сӕ егъаудӕр у ам сӕрдарӕй куыста Дзугатӕ Иван. Ӕмӕ уалдзӕн ахӕмтӕ кӕнцтӕ хъуыды кӕнынц, уалӕ цыдӕр къӕдзӕхыл бафтыди, сыхӕлдта ӕмӕ дзы фермӕтӕ сарӕзта. Кӕнгӕ дӕр йӕ ном нӕ хъӕуы Гуырдзыстоныл конкурсадир нӕ, фӕлӕ ахӕм уырыссаг кодта. Уыдӕттӕ цӕй тыххӕй дӕр Цъинагар мӕм рагӕй дӕр ввахс у. Советон дуджы цал хатты уыдтӕн ӕмӕ нӕ зонын. Иннӕмӕй та зӕгъон, сӕрыстыр дӕн мӕнмӕ Еолазы 65 азы кусы иу ран, ӕмӕ Цъинагарӕй тыхджын бирӕ фӕсивӕд уыди мӕ рӕстӕджы дӕр, мӕ абоны бон дӕр уыцы сывӕллӕттӕй бирӕ ис махмӕ. Демӕ уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ мӕ стыр бӕрӕгбон у. 90 азы 90 боны не сты, уал азы хъомыладон куыст кӕна фӕсивӕдимӕ, стӕй ма абон загътой, абон цавӕртӕ и, кӕддӕры цавӕртӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ цайбӕрц амонд раттӕд, фӕстӕмӕ Цъинагар йӕ фыццаджы бынат сын цахса, сывӕллӕттӕ дӕр, ныййарджытӕ дӕр. Уӕ бон хорз, Чысангомы дӕр. Мӕ мады цӕгат. Мӕнӕн стыр ӕхсызгон у абон хӕрдӕгӕй сымахӕн кӕй арфӕ кӕнын. 90 азы мӕнӕ Уацыры загъдау 90 боны нӕу. Уый стыр рӕстӕг у тынг. Ӕмӕ ацы стыр рӕстӕджы, ацы скъолайы къӕсӕртӕй рахызтис тынг диссаджы хорз адӕймӕгтӕ, дӕснытӕ, Хуссар Ирыстоны аразджытӕ. Ӕмӕ мӕ бафӕнддзӕн зӕгъын гъеуый, уӕ ахуыргӕнджыты чидӕриддӕр аивгъуыдта, уыдон уыцы бынаты дзӕнӕты бадӕн, уыдон стыр куыст фӕкодтой тынг, стыр патриотон хъуыдытӕ байтыдтой тынг, ӕндӕрӕн нӕвӕцӕм азты гуырдзиаг неофашистты хотыхджын бандитты ныхмӕ не слӕууыдаиккой уӕ фӕсивӕд ӕмӕ рухсагад уыдон дӕр дзӕнӕты бадӕт. Зӕгъын мӕ фӕнды уый, ноджыдӕр, ӕмӕ мӕнӕ ацы чиныг ӕз сӕрмагондӕй хастон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы библиотекӕйӕн ӕмӕ цавӕр чиныг у, уый ном дӕр зӕгъон. Скъолатӕм нӕ бафтдзӕни, уый дӕр зонут. Уымӕн ӕмӕ ӕз иу 1985 азӕй 84 азмӕ цыдтӕн стажировкӕ Абайты Васомӕ, Мӕскуыйы. Ӕмӕ цы лекцитӕ касти рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕй ӕмӕ рагон персайнаг, уыдон уымӕн фыст нӕ уыдысты, куыд лекциты, афтӕ. Ӕмӕ ӕз бахатыдтӕн, кӕд гӕнӕн ис, уӕд сӕ ныффыссон, зӕгъгӕ, магнитофоныл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уыди уӕд магнитофон ссарын, зын уыди кассетӕтӕ ссарын, фӕлӕ не рлӕууыдтӕн, сарӕзтон ӕй, ныффыстон сӕ. Ӕмӕ уӕдӕр мӕ лӕууыдысты, куыд ӕй зӕгъон, йӕ зӕгъын дӕр мӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ хъуамӕ зӕгъон. Мӕнӕн мӕ мӕгуыр чызг уыди ирайнаг ӕвзӕгты дӕсны, Санкт-Петербурджы фӕцис факультет ирайнаг ӕвзӕгты ӕмӕ ау куыста Авеста, ома рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ амыдта студенттӕн. Бахатыдтӕн ӕз Васомӕ, гӕнӕнимӕ сӕ Заринка сараза, хӕдон чиныг сараза, стыр ӕхсызгон ын уыди, ӕрбакӕндон мӕм ӕй, фӕлӕ афтӕ рауади, ӕмӕ чызг йӕхӕдӕг дӕр Хуыцау нӕ бафӕндыди ӕмӕ сарӕзтаид. Мӕ ацы чиныджы цы ӕрмӕг и, мӕн тынг уырны гъеуый, уӕ библиотекӕ, уӕ ахуыргӕнджытӕ кӕй бакусдзысты чиныгимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рагон ирайнаг тексттӕ нӕ бамбардзыстут, нӕ сӕ бакӕсдзыстут, фӕлӕ дзы уырыссагау ис, зӕгъӕм, ирайнаг хуымӕллӕг. Рагон зороастриӕгтӕм 5000 азы размӕ хуымӕллӕгӕй кӕй арӕзтой ӕнусон нуазинаг. Хӕудӕттӕ иууылдӕр махӕн ахуыркӕнинаг сты, ӕмӕ мӕ тынг фӕнды мӕн ацы чиныджы ӕркӕсгой куы нӕ фӕсивӕд рауагъдонтӕ ӕмӕ ӕрбацӕуой нӕ факультетмӕ. Кӕд ма, кӕд ма мӕ тых уон, уӕд-иу профессор уӕддӕр райрӕза ноджы мӕ фӕдыл Хуссар Зеутинагары Чсангомӕй. Ӕмӕ мӕ уырны, ахуыргӕнджытӕ кӕй бакусдзысты гъеуыл. Ӕмӕ кӕй бацӕттӕ кӕндзысты сӕ фӕсивӕды ӕрбацӕуой нӕ факультетмӕ, ӕмӕ махӕн нӕ факультет афтӕ ма ӕнхъӕлут, ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕны. Фыццаг уал уый, ӕмӕ ахуыргӕнӕджы кадӕн, кад, ӕвӕццӕгӕн, нырма дунейыл не скодтой. Уый стыр диссаджы куыст у тынг. Ӕмӕ уымӕй дарддӕр махӕн нӕ бон у бацӕттӕ кӕнӕм иртасджыты. Абон Хуссар Ир тынг мӕгуыр у иртасӕгӕй. Зонадон иртасджытӕй тынг мӕгуыр у. Кӕдӕм цӕуӕм, ӕз уымӕн ницыуал ӕмбарын бынтондӕр. Мӕ хъӕуы кадртӕ, кӕцӕй сӕ ӕрбакӕнӕм уыцы кадртӕ, хъӕуӕй куыннӕ ӕрбацӕуой. Хъӕуӕй цыди фыссӕг, хъӕуӕй цыди журналист, чи уыди Хуриты Гиви, стыр журналист, кӕцы ацыди, ацы скъолайы нал цыди, уой ацы скъолайы ацыди. Ӕмӕ ӕппӕт иннӕ афтӕ раппӕлинаг адӕм, чи сты уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, ну исчи куы рбацӕуид, хохаг фӕсивӕд, Ленингорӕй дӕр, Цъинагарӕй дӕр, Захъхъорӕй дӕр, Орчъосанӕй дӕр ӕмӕ иннӕ иннӕ скъолатӕй дӕр Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ мах куы бацӕттӕ кӕниккам уыдон. Мах бацӕттӕ кодтам тынг хорз къуылыхтӕй, уӕртӕ Знауыры районӕй. Мӕ бауырнӕд, магистратурӕмӕ арвыстам. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ уазӕджы радзырдта, 2 азы фӕахуыр кодта, ӕмӕ фӕлварӕнмӕ куы рахызтысты выпускной, уӕд уый йеддӕмӕ 5 ничи райста. Хъӕуы раппӕлинаг хъуыддаг нӕ уӕдӕ цы у? Уый кад кӕны ӕрмӕст йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн. Мӕ уӕ ноджыдӕр иу хатт хатын, стыр бузныг ацы стыр бӕрӕгбоны тыххӕй, ацы стыр бӕрӕгбонмӕ чи рцыд, чи раппад кӕны, ӕмӕ бузныг чи дзуры ацы фӕсивӕдӕн, мӕнӕн нӕ разы чи уыдонӕн нӕ, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм та хатын. Ут ӕнӕниз ӕмӕ ут ӕнтыстджын! Иууылдӕр салам хистӕрӕй кӕстӕрйон, нӕлгоймагӕй сылгоймагон, ӕмӕ хицауады сӕрдар дӕр, парламенты сӕрдар дӕр, ахуырады министр дӕр загътой иугъуызон, ардӕм, дам, куы фӕцӕуӕм, Чысангоммӕ, дам, адӕймаджы зӕрдӕ хъӕлдзӕг вӕййы. Мӕ уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Чысангом ахӕм бӕстӕ у, мӕнӕн ӕнкӕй куы мӕ хъӕлдзӕг уой. Ӕндӕр дӕр бон не Се гъдауӕй, сӕ адӕймагдзинадӕй, сӕ цӕстуарзондзинадӕй ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинадӕй сӕгӕйдӕр сты, мӕнӕ кӕмӕй фӕзӕгъӕм, хъӕбатыртӕ. Кӕддӕр районы центр нӕ хъусдарды бынӕй фӕиппӕрди. Фӕлӕ Цъинагар ӕмӕ Орчъосан сӕ куыст кодтой. Ӕмӕ мах ӕстӕм азы дӕр хуыдтам Ленингоры район нӕ, фӕлӕ Цъинагары район афтӕ уыди. Афтӕ уыди. Мӕн абон хорз сты лӕвӕрттӕ, грамота дӕр, иу дӕр, иннӕ дӕр, фӕлӕ мӕ бар куы уаид, уӕд ӕз радтин скъолайӕн дӕр ӕмӕ Цъинагарӕн дӕр хъӕбатырдзинады орден. Орден. Ӕз хъуыды кӕнын иууыл ӕндыгъддӕр уавӕры, иууыл уӕззаудӕр уавӕры. Мӕнӕ Заретон Алексеевна, иу бон дӕр скъолайы куыст не лӕууыди. Лена ӕхӕгдӕр сыди хардигӕй куыд депутат, уым куыста. Зарета хам куыста, ӕмӕ иу бон дӕр Цъинагары скъолайы куыст не лӕууыди. Ахуыргӕнджытӕ се ппӕт дӕр сыдысты сӕ фӕнды ӕндыгъд бынӕттӕ. Мәсәлән, хай тыххӕй, фӕлӕ хъӕбатырдзинады ордентӕ дӕр. Нӕ сыди, нӕ хӕццӕ кодта, уӕд ардӕм почта. Мӕнӕ Лена кӕд ныччыдайд Гиви йӕхӕдӕг дзӕнӕты бадӕд, уӕд уыдон хастой ардӕм дӕр информаци, дӕр нӕ уыди информаци. Ӕмӕ иу лӕг дӕр йӕ бынатӕй нӕ фезмӕлыди, уӕд иууылдӕр хъуыдысты, уӕд йе зӕг уыди скъолайы кӕд сывӕллӕттӕй. Фӕлӕ бон куы бакӕсӕм, уӕд чысыл лӕджы зӕрдӕ фӕриссы, уымӕн ӕмӕ фӕкъаддӕр сты. Мах ма афтӕ касти, ӕмӕ куы фервӕзӕм нӕ зындзинӕдтӕй, уӕд фӕфылдӕр уыдзыстӕм. Уымӕ уӕддӕр алчи хӕрзоны стонджын кӕмдӕр йӕ бынаты стонджын мӕ сард сындиджын йӕ раздӕры хуызы, фӕлӕ ӕгӕр сындӕггай, ӕгӕр сындӕггай. Мӕнӕ сдзырдтой Гацыр дӕр, Зоя дӕр, ӕз дӕр мӕ къух фыссын. Нӕ фыдӕлты зӕхх у. Не гъдау, нӕ фарн ам и. Не взаг сӕвзурӕм ӕви хардиги рӕзти, ме ма фесафӕм. Хъуамӕ зарӕм иронау, кафӕм иронау, дзурӕм иронау. Мӕнӕ куыддӕриддӕр дзуапп башӕм, абон мӕнӕ ами хицауады сӕрдар, парламенты сӕрдар гӕды ныхас кӕнӕ баджысты, хъуыддаг арӕзтад нӕм сӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр ӕмӕ ирон ӕвзагыл дӕр афтӕ у йӕ заг. Ма абон иронау кадрты алы куыстуаты уагдӕтты Делоци сорозо кусӕгӕн рахӕддӕн нӕй. Мӕнмӕ мӕ рбассӕут, ӕрбассӕут. Уыдон нӕ мӕнгӕй кӕнынц, цӕмӕй не взагӕн йӕ хуыз ма фесӕфа, ма ахуысса. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм кӕддӕриддӕр. Ныр та уӕлахиз Цъинагар, уӕлахиз Дӕргъӕвӕлӕ, сӕдӕ азы босӕн не ппӕт рахъуыды. Мӕнӕ ацы чиныгӕн йӕ мидӕг цӕрмӕг и, уымӕн аргъгӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ ирайнаг филологийы иртасджытӕ дунейы иууылдӕр сӕ хъӕуы ацӕрмӕг. Дыккаг та уый, ӕмӕ йӕ рауадзын уыди стыр зынаргъ. Ӕмӕ нын баххуыс кодта нӕ президент Гаглойты Алан Егоров. Ӕмӕ ныр мӕ номӕй дӕр зӕгъын бузныг ӕмӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны номӕй дӕр. Дзӕбӕх ацӕуӕд. Хатыр бакӕнут, ӕнӕ Зоя чиныг тыххӕй райдыдта ӕмӕ чингуытӕ уадзӕм, фыссӕм, уавӕртӕ уӕззау сты, кӕй зӕгъын хъӕуы. Фӕлӕ нын ахӕм лекторимӕ нын алцӕмӕй дӕр нӕ къух аразы. Алы Йӕ ныхас кӕддӕриддӕр у ирондзинады хъуыддӕгтӕ ныррӕвдз кӕнынмӕ цы хъӕуын та мӕнӕй Абоны боны дӕр куы рацӕуат, куы фенат ӕндӕр, мӕ сӕрӕбон бирӕ уӕдмӕ, мӕнӕ мӕ къухы цӕй тыххӕй зӕгъын, ацы лӕгты нӕудай фӕлладзы чиныг здӕхӕй дӕр нӕ федтай. Фӕлӕ йӕ ирондзинад фӕтыхджындӕр у, мӕ иннӕ та скъолайы. Елгъӕбӕс Василий Иванович. Радиокомпании «Ира» директор Хурита Батрадзе. Зынаргъ ӕмздӕхтытӕ, арфӕ кӕнын нӕ уарзон скъола юбилейы цытӕн. Цъинагары астӕуккаг скъола нымад цӕуы нӕ республикӕйы иуыл рагондӕр скъолатӕй сӕ иуыл. Ӕппӕт ацы рӕстӕг ам кусынц сӕ профессийыл ӕнувыд дӕсны специалисттӕ, кӕцытӕ хъомыл кӕнынц аккаг ӕмбӕстӕгты. Ӕз сӕрыстыр дӕн, скъола кӕй хӕссы мӕ фыд Хуриты Гивийы ном. Арӕх-иу ӕрымысыд йе скъола, тынг бирӕ уарзтам, ӕмӕ-иу дзырдта, куыд бирӕ ахуырдзаутӕ дзы уыдис. Уӕдӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй скъолайы ахуырдзаутӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕт ӕмӕ дзы ӕнустӕм хъуысӕд ирон ӕвзаг. Для поздравительного слова на сцену приглашается руководитель Русского дома в Республике Южная Осетия Комиссаров Сергей Михайлович. Будем рады. Я рад приветствовать всех собравшихся в этом зале. Я думаю, Марат Минирович не смог сегодня подъехать по служебным обязанностям, но сегодня с нами присутствует советник-посланник посольства Российской Федерации в Южной Осетии Денис Николаевич, вам слово. Большое спасибо. Очень приятно здесь находиться. Такая теплая, теплая аудитория, несмотря на то, что уже в самом разгаре осени, немножко зябко на улице, но здесь действительно жарко. Очень много приятных, искренних лиц. Видно, как вы любите эту школу. Хочется пожелать всему коллективу, всем ученикам самого хорошего, процветания. Ну и мы в силу наших скромных возможностей продолжим оказывать всяческую помощь и поддержку. Всего вам доброго, спасибо. Дорогие друзья, я рад также всех поздравить с этим юбилеем, с 90-летием. Как ведущие отметили, мы действительно очень много сотрудничаем, очень много детей знаем по конкурсам, по соревнованиям, в том числе и Ласкокевича. Даже он сам участвует в шахматных турнирах, которые проходят при поддержке Русского дома. Но я бы хотел сказать немножко о другом. Школа сельская, школа небольшая, но от этого еще ценнее. Вот здесь вы видите имена тех, кем эта школа гордится. И это при том, что за все свое существование она выпустила несколько тысяч ребят. Не каждая крупная большая школа в большом центре может похвастаться таким количеством тех людей, которые чего-то достигли. Вы все прекрасно знаем, что школы борются за присвоение им статусных имен, как правило, это герои России. Но эта школа носит имя своего ученика. И это очередное подтверждение той глубокой гуманитарной связи между Южной Осетией и Россией. В нашем русском доме работает человек, которого я хочу пригласить на сцену. Поднимитесь, пожалуйста, сюда. Тамилан Тамуразович Тихов, кандидат филологических наук, осетиновед, русский язык, литература, член Союза писателей России, член Союза журналистов России. Этот человек лично знал выпускника этой школы, школа, которая носит имя этого выпускника. Я сейчас хочу передать ему слово, чтобы он рассказал о своем знакомстве, о своем творчестве с этим человеком. Спасибо, спасибо большое. Абон хорз диссаджы бӕрӕгбон у ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбон та кӕдфӕнды дӕр Ирыстоны бирӕ уӕд. Зӕгъдзынӕн хӕрзцыбырӕй, ӕз Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет каст фӕдӕн, райдыдтон газет «Рӕстдзинад»-ы кусын. Уый уыди нӕуӕдзӕм азты кӕрон. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг ме мкусӕг мӕнӕн уым газеты уыд Гиви. Гиви у тынг арӕх цыди, тынг арӕх цыди гӕнӕн ма амалӕй газетмӕ, редакцимӕ, уымӕн ӕмӕ ӕмбарут, уыцы рӕстӕг нӕдӕр интернет уыд, нӕдӕр ӕндӕр исты фӕрӕзтӕ, къухфыстӕй сӕ-иу ӕрбахаста йе рмӕджытӕ ӕмӕ сӕ-иу каст ӕмӕ сӕ-иу газеты уагъта. Мӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды, Гивийӕ райстон мӕхицӕн иу диссаджы миниуӕг. Афтӕ ӕрбацыди, мӕ уыди уӕздан, сабыр, хуымӕтӕг, стӕй лӕвӕрдта ныфс. Ӕдзух йӕ мидбылты худгӕйӕ мӕ ницы хуызы загътаис, мӕнӕ амӕн ацы адӕймагӕн царды цыдӕр проблемӕ ис, йӕ республикӕ цыдӕр зын уавӕры, уый йыл никӕцырдыгӕй фӕзындаид. Стӕй та уый фӕстӕ йе рмӕджыты бакастыстӕм радон хатт та ахӕм хабар цыд, радон хатт та афтӕ уыд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дзы ахӕм миниуӕг мӕхицӕн райстон, ома адӕмы хсӕн афтӕ дӕхи дарын ӕмӕ афтӕ се ппӕтӕн дӕр ныфс уӕвын дӕхӕдӕг зын уавӕры уӕвгӕйӕ, уый ӕрмӕстдӕр стыр удгоймаджы бон у йӕ бон. Ӕмӕ ма ахӕм бахӕсгӕнинаг, уый та зӕгъдзынӕн уырыссагау, цӕмӕй иууылдӕр бамбарой тыххӕй. Год, 2 года назад я начал работать в русском доме здесь, в Южной Осетии. И в прошлом году я первый раз вот с уважаемым нашим руководителем Сергеем Михайловичем попал сюда. Ну, не передать ощущения, которые были, когда я увидел большими буквами вот эту надпись «Школа Цинагарская имени Хориева, имени Гиви Хориева». Показалось, что вот он лично вышел и лично меня здесь встречает. Было бы прекрасно, если бы он был здесь, он был рядом с нами, как светлый человек. Но мы его помним, мы его чтим. Спасибо всем, кто вот такую инициативу проявил и школу его именем назвали. Ну и прекрасно, что и Батраз, младший его, не просто стал профессионалом в своей деле, как его отец, но еще и обладает талантом руководителя. Вот все, что я хотел сказать. С праздником еще раз. Спасибо. Зынаргъ адӕм, нӕ зынаргъ, нӕ уарзон адӕм, зынаргъ уазджытӕ, фӕнды мын раарфӕ кӕнын мӕнӕ ӕстайӕм рауагъдады ахуыргӕнинӕгтӕ лӕууӕм, ахуырдзаутӕ лӕууӕм. Мӕнӕ фӕнды раарфӕ кӕнӕм не скъолайы 90 аз кӕй сыххӕст, уый тыххӕй. Нӕ хъӕуы сидзӕры ном кӕй нӕ сывӕрдта, мӕн ам кӕй стут, мӕ кӕй кусут, кӕй архайут, нӕ хъӕу размӕ цӕуы уӕддӕр, куыдфӕнды дӕр ма арӕзтӕ, уӕддӕр Цъинагар размӕ цӕуы. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ! Уӕлдай, уӕлдай бузныг хъуамӕ зӕгъон Ласкойӕн. Ласко, дӕ цӕрӕнбон бирӕ! Ныртӕккӕ мӕнӕ ацы ӕмбырд нӕ уыдаид, ацы бадт нӕ уыдаид, ацы циндзинад нӕ уыдаид, Ласко куыннӕ уаид директорӕй. Раст мӕ нӕ бамбарут, кӕй архайы ахуыргӕнинӕгты тыххӕй, хъӕубӕсты тыххӕй, аивады тыххӕй, ахуыргӕнинӕгты тыххӕй размӕ кӕны фӕсивӕды дӕр мӕ хъӕуы дӕр. Ласко, дӕ цӕрӕнбон бирӕ! Ерын кӕд баврацыстут, уӕд мӕ фӕнды абоны боны тыххӕй мӕнӕ мӕ классы, мӕнӕ мӕ чызджыты номӕй ӕмдзӕвгӕ бакӕсон. Родная школа вновь открыла двери, пригласила нас на юбилей. В твое радушие тепло, как прежде верим, на сердце радость тех далеких дней. 90 лет, солидный возраст, с почтением приветствуем тебя. Знаний храм, величие и гордость передаются поколениям любя. Твой порог перешагнуло много озорных девчонок и ребят. Для нас ты школа дорогая, в душе и в сердце, как родная мать. В твоих просторных светлых классах азы наук познали мы. Учителя, сильнее жалея знаний, заботились о нас, как о родных. Ваш светлый образ, взор порой суровый, вспоминаю с нежностью всегда. Для нас вы ангелы, с небес вы, озаряете путь нам, как звезда. Смена поколений неизбежна. День сменяет ночь, за годом год. Наша благодарность вам безмерна. Время не остановит жизни ход. Поколение достойное сменилось, гордо выполняют ваш завет. Лучшие из лучших вдохновило, выбрали профессию вашу честь. Школьные года ни с чем бы не сравнимы, когда уже полжизни позади, мысленно мы с вами неразрывны. Ждем новых встреч и радость впереди. Школа жизни яркий след на сердце оставляет всем порой не зря. Школьные друзья, в памяти мы вместе, родную школу нам забыть нельзя. С высоты лет своих почтенных, ярким взором край наш озаряй, новым поколениям радушно двери настежь шире открывай. С юбилеем, родная школа! Дӕ цӕрӕнбон, самое главное, де нтыстытӕ стадон иуылдӕр Ласко, де нтыстытӕ. Подарок с намеком. Он у нас не только директор школы, но и, видите, аивады къухдариуӕгдӕр у. Мӕ с намеком сделали подарок. Надеюсь, школа будет помнить вас 30-й выпуск. Школьная юность, ты поездом катишь, где классы вагоны летят сквозь звонки. Ты в первом, как мышки, сидят первоклашки. В последнем, как мамонты, выпускники. Хоть движется поезд с учительским рвением, вас чаще ругают, чем благодарят. А в паровозе не труд, а мучение. Ведь в топке не уголь, а нефть выгортят. Учитель, дорога к счастью, ты этих ребят бесконечна. Душу щедро отдавали, поддерживали, как никто не мог. Учителя, родные наши люди, вы как маяк в тумане детских лет, и вся ваша любовь жить в наших душах будет, и на земле оставит добрый след. Мы понесем ваш свет сквозь годы дальше. Когда нам в жизни трудно иногда, учителя, родные наши люди, вы как маяк сцену Бестаеву Марину Аришоевну и Валиева Валерия Григорьевича. Фыццаджыдӕр Гусойты Ласко Гивичӕн стыр бузныг ын кӕнын, йӕ цӕрӕнбоны бирӕ уӕд, ахӕм тыхджын ӕхсызгоны праздник ын кӕй сарӕзта, уый тыххӕй. Мах уырдыгӕй ардӕм цингӕнгӕ фӕцыдыстӕм, нӕ уарзон адӕмы кӕй фендзыстӕм, уый тыххӕй. Тыхджын бирӕ уарзӕм ӕмӕ уырдыгӕй ардӕм дӕр уый тыххӕй ӕрцыдыстӕм. Ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр. Ласко Гивиевич йеддӕмӕ ма чидӕриддӕр ацы праздникыл бакуыста, уыдонӕн иуылдӕр стыр бузныг. Уыдон сты нӕ ахуыргӕнджытӕ, учениктӕ, нӕуӕг поколени дзы чидӕриддӕр и, уыдон дӕр ӕххуысгӕнджытӕ уыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, районӕй дӕр, Цхинвалӕй дӕр ӕххуысгӕнджытӕ уыдис Ласкойӕн. Мӕ сӕ цӕрӕнбон иуылдӕр бирӕ уӕд, стыр бузныг. Мӕ сӕрӕй сын кувын. Дзӕбӕх нын ут иуылдӕр. Не скъола куы никуы лӕуайа куыстӕй, уыцы амонд нӕ уӕд. Цъинагары скъола ахуыр дӕр фӕдӕн, мӕ ахуыргӕнджытӕ кусгӕ дӕр кодтой семӕ. Уӕлдайдӕр директорӕн йе мадимӕ махуыргӕнӕг дӕр уыди, йемӕ дӕр куыстой. Заремӕ директорӕн уыди, чындз дӕр уыди. Бирӕ цӕрӕд. Цӕрӕн бирӕ. Фӕрӕсугъддӕр сты. Мӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Бузныг.